Khrista zanc khou tu hei tuang ni. Amen. Lau saloumei khang thuanc ku e, asei ravsuina racloumei kumna, katang tang ta ni mi khang suang sini ravsuina, Ravguangc tuang ramzian ta sana ta ni, kan ni e twmei tei lung gay e, kakhou ni. Kumna asei aniu rui ta kaina bammei tuang tuang ni khou, meic guayna, king sa khou. Kumna, ta kanmei tingkum kanei tei, aniu tuang Advent Christmas hei, Advent Christmas hei, kumna, Kumna, ta kanmei tingkum kanei tuang Advent Christmas tei, aniu gayna parish khou kumna ngai kaimei the. Tiki asei kum thu aniu ruina, dinglou kumna aniu mei gay kaimei tei thu di katuak twmei ruina kumna hall khou ngai di khou twna, singna kum hei kumna budget hei kai lana hei kumna, meeting khou tei meic guayna ngai suina ngai di khou twna kumna dinglou tuang the. Kumna, aniu ruina, alummei ravsuai tei, aniu tei nzianmeipu Ravguangc rui daw lana, aniu khang khou gay ni. Kumna ai rui sa kei sw kumna salou tu hei lang the, kummei tiki luai mak khou. Aniu tuang speaker, kummei mpeyna rui na, mak khou na kaganv hei pat lana aniu khang ri gaymei raclou. Kan ti tei kummei kaganv hei pat lana aniu khang chamdalouna bammei kha aniu ram pat si tiilou khou e, kum sini. Nzianmei tuang envelope lana khan e kumna tiilou ni e, nzianlou ni e, speaker rui kumna khou. Kumna ai rui sa kei sw kumna, kumna.